Sungguh besar setiamu, Kau nyatakan bagiku. Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Kemuliaanmu kau janjikan, aku tetap percaya. Ku percaya janjimu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku percaya. Sungguh besar setiamu, Kau nyatakan bagiku. Oh, Kau Bapa yang selalu mengerti isi hatiku. Oh, kemuliaanmu kau janjikan, aku tetap percaya. Ku percaya janjimu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu, hanya kau segalanya bagiku. Ku percaya janjimu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku percaya. Tak akan ku takut, tak akan ku gentar. Kaulah imanku, Kaulah Tuhanku. Tak akan ku ragukan kebaikan-Mu di hidupku. Ku percaya janjimu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu, hanya kau segalanya bagiku. Ku percaya janjimu ajaib, terukir dalam kehidupanku. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku percaya. Ku berserah di dalam kekuatanmu. Ku Menyadi dalam Kristus bisi pengerindu ngereja pengawa gerija baka rebana, puji sembah enggau nebah muzik. Ti sema kita bisi pengerindu enda ngira umur, anjung penama kita ngagai kami ba Gerija Methodist Iban Sibu Jaya page. Dingaka sampi aku, O Allah Taala, anang nulak peminta aku. Pendingka aku, lalu saut aku, aku nyau lelak laban ati ti irau. Masmur 55 ayat 1 ngagai 2. Genggam jari Berdoa puji Gaya tinggi Ku berlagu Aku berlagu Lah penghidup Tuhan Ba atiku Sekali dah Ku ngangkat jari penuh enggau puji Aku ngangkat jari Penuh enggau puji Gaya tinggi Aku belagu Lah penghidup Tuhan Ba atiku Enggai nyembah Tuhan bukai Ngangkat ke jari kitai enggau nyawa kitai Enggai nyembah Tuhan bukai Semina Nuan siku aja Nuan dikerindu ka ku Pengasih Nuan amat besai Ngagai aku mai pemeri kasih. Sekali lagi dalam Kristus kita berlagu untuk mengangkat jari Ngangkat jari Penuh puji Gaya tinggi Aku berlagu Lah penghidup Tuhan Hatiku Menyembah Tuhan bukai Enggai nyembah Tuhan bukai Semina Nuan siku aja Nuan dikerindu ka ku Pengasih Nuan amat besai Ngagai aku mai pemeri kasih. Enggai nyembah Tuhan bukai Enggai nyembah Tuhan bukai Semina Nuan siku aja Nuan dikerindu. Tuhan amat besai Ngagai Tuhan Meri aku ngagai Nuan amat Ngagai Tuhan Meri ngagai Nuan amat Ngagai Tuhan Beri kasih. Mari nyembah ya. Oh, kami angkat nama Nuan Tuhan. Oh, angkat nyawa kita. Oh, kami puji ari sampi ngagai Kristus bagi pemaya tu ada lembah kita sampi ngagai ya Tuhan. Tuhan ti amat dalam hidup kami. Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Oh, ke Tuhan bukai yang kami sembah, Tuhan. Dan masih ku aja, Tuhan. Dan ke pagi tu, Tuhan, kami ngangau ke Nuan, Tuhan. Berkat ketiap ke tubuh kami, Tuhan. Kami ke ninga, kami ke mending ke jaku Tuhan. Lalu kami memuji nyembah Tuhan ke pagi tu. Haleluya. Haleluya. Tuhan kita maya sampi, sampi kita tidak tubuh kita. Haleluya. Mari kita sama-sama nyembah. Bukan nyembah Tuhan bukai, ku ngai nyembah Tuhan. Semina siku aja Tuhan dikerindu kaku Pengasih amat besar Ngagai Semina siku aja Tuhan diberi. Amin, Tuhan. Pengasih Pengasih amat besar Tuhan Ngagai Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Yesus. Pagi itu, Tuhan, kami sudah muji firman Tuhan. Dan udah Tuhan, Tuhan kami muji lebih dalam bagi Tuhan. Lebih Tuhan, pagi itu Tuhan kami sudah pegang ninga bicara Tuhan kari Kudus. Penirsa ke kami berkongsi jaku Tuhan Tuhan awak berkat ke ya pagi itu, Tuhan, lalu kami boleh berkat hari Kudus ke dia ajar pagi itu, Tuhan. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih Baik dengan pemanah Tuhan dalam hidup kami. Kami menyerah semua ya dalam nama Tuhan Yesus kami dah bersampi. Amin. Haleluya. Kita dekat muji Tuhan kepada itu. Ya, hatiku percaya. Kita boleh sebab kerja kita. Hatiku percaya. Tuhan Tadi tegak yang tadi tegak berjaga minta Tuhan minta kuat hati aku percaya. Haleluya. Kita kelinga sunyi drum aja oh maju haleluya sekali ta. Maju me haleluya oh maju me haleluya. Haleluya. Sama-sama kita puji puji tai. Semua oh sekarang maju maju me haleluya oh maju me haleluya. Terima kasih. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Selamat pagi. Ah, diatu kitai deka nyediaka ati diri empu, kitai deka berengkah sembiang kitai ke pagi tu. Sama bela kitai peda ka enggau sembiang Masmur 118 ayat 26 ngagai 27, kita deka nyaut aku ke garis dia. Begitu ku munyi iya. Beberekat meh iya ke datai dalam nama Tuhan, kami muji nuan ari rumah Tuhan. Tuhan Allah Taala, Iya udah meri kitai penang. Baik nya kayu ba jari kita lalu lebuh begawai ngelingi bejalai ngelingi atas. Am ngelagu pantun manah Pantun pasal andal dunya Patut kitai muji nyembah Iya ke merintah belama iya Bulih kuasa Tuhan kitai. Tukus mengat mensia tempa Lalu iya diregang parai Kena nembang orang salah Patut kitai andal gaga Lantang senang ati kitai Mensia enggau bala serga Sama serta ati nyamai Am ngemesai Tuhan Jesus Sampal kitai bansa mensia Patut kitai muji nyembah Iya ke merintah belama iya. Amin. Diatu kitai deka sama bela kitai sampi ngaku diri bepenyalah sertai kitai. Allah Taala ti Apai kami, Nuan udah ngaga kami tegal perindu Nuan aba kami. Nuan udah ngibun kami ngelama tu tegal perindu Nuan aba kami. Tegal perindu nya, Nuan ke ngasuh kami padu badas. Kami empai bali, empai rindu ke Nuan enggau pengambis ati kami, enggau pengambis semengat kami, enggau pengambis penemu kami, enggau pengambis penau kami. Kami empai rinduka diri sama diri baka Tuhan Jesus rinduka kami. Pengidup Nuan lalu semengat kami, tang penyai ati kami selalu nekat kereja Nuan. Kami suai ngelaban ke roh Nuan. Kami suai enda ingat ke ajar Nuan. Kami minta ampun Nuan tegal chara pendiau kami ke udah. Kami minta saup Nuan ngubahka chara pendiau kami kemaya tu. Lalu kami minta Nuan ulih Roh Nuan nitihka chara pendiau kami kenyau hari tu, awakka Nuan netap pemulia enggau pengurus Nuan alam ati kami, alam ati sampal mensia mega, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jaku negut ke ati mensia kitai diambi ari Yesaya 43 ayat 2. Lebuh kita bejalai nengah ai ti dalam, Aku deka meruan enggau kita. Penusah ti nuntung kita enda ulih ngalahka kita, Lebuh kita bejalai ngerincah api, kita enda betu. Penguji ti besai ti deka datai enda ulih ngemediska kita. Sama kitai sertai sampi Tuhan Jesus sertai kitai, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di menua tu baka alam serega. Beri kami sehari tu embas pemakai kami. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah enggau kami. Anang meh kami enggai penguji, lalu muntah kami ari penyai, laban Empu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amin. Diatu kitai deka bacha betimbal. Jadi bacha betimbal kitai pagi tu diambi ari Masmur 111 ayat 1 ngagai 10. Lalu kita deka nimbal aku ke di garis dia. Puji Tuhan! Aku deka meri terima kasih ngagai Tuhan enggau pengabis ati aku lebuh nembiak Iya begempuru bebala mayuh. Taka meh pemadas Nuan, Tuhan, ti deka dipelajarka semua orang ti gagit ati ke utai nya. Semua utai ti dikereja Iya penuh laban basa enggau puji, lalu pengelurus Iya meruan belama iya. Iya udah ngasuh pengawa Iya ti badas dikingatka, Tuhan ngelap sereta kasih. Iya meri pemakai ngagai orang ke nangika Iya, Iya endang seruran ingatka sempekat Iya. Iya udah ngayanka kuasa pengawa Iya ngagai bala nembiak Iya, lebuh Iya meri menua orang bansa bukai ngagai sida. Dalam semua utai ti kereja Iya, Iya endang tetap ati sereta lurus. Semua pesan Iya endang tau dikarapka magang. Pesan Iya meruan belama iya. Iya ngentap pesan Iya enggau ati ti tetap sereta enggau lurus. Iya udah nebus bala nembiak Iya, lalu Iya udah ngaga siti sempekat ti meruan belama iya enggau sida. Iya endang kudus sereta bekuasa. Nangi ke Tuhan nya pun penemu dalam. Semua orang ke ngena penemu dalam sigi amat nemu reti ke utai. Awakka Tuhan dipuji belama iya. Beri mulia ka Apai, beri ka Anak enggau Roh Al-Kudus. Biar diberi dunya mula iya, biar diberi ke maya tu, biar belama. Amin. Amin. Diatu kitai deka jaku pengarap rasul kitai sertai kitai. Aku arap ka Allah Taala, Apai Pemadu Bekuasa, Pengaga langit enggau menua. Aku arap ka Roh Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, Tuhan kitai, ke dikandung ulih kuasa Roh Kudus, lalu diadaka Maria dari tuchi. Iya merinsa maya Pontus Pilatus. Iya diregang lalu parai lalu ditumbak. Lalu tiga hari iya engka pulai baru, iya niki ke serega lalu duduk sepiak kanan Allah Taala. Apai Pemadu Bekuasa, ari nyin deka datai baru ka ngadu chara mensia, orang ke agi idup enggau orang ti udah parai. Aku arap ke Roh Kudus ke siti bala Kristian ti kudus sebelah dunya, ke sekala semua orang kudus, ke pengampun penyalah, ngangkat ke orang mati ka idup meruan. Amin. Au selamat pagi bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Pagi. Ditu aku deka macha kitai Bup Kudus ke pagi tu. Bup Kudus kitai ke pagi tu diambi ari Pemansut bagi tiga ayat satu datai ke sepuluh. Aku ngulang baru Pemansut bagi tiga ayat satu datai ke sepuluh. Begitu ku bunyi iya. Nyadi sekali lebuh Moses benung ngibun bedus enggau kambin mentua iya Jetro, ti nyadi iman orang Midian, iya nguluka raban jelu nya bejalai meraka menua puang, lalu datai di Sinai, iya nya bukit ti kudus. Dia siku melikat Tuhan pengari di mua iya, baka api ti pansut ari babas. Moses meda babas nya mau laban api, tang babas nya enda angus. Nyelai amat utai nya, ku iya bepikir. Nama kubah babas nya enda angus. Uji aku meda semak agi. Lebuh Tuhan madah Moses meda Moses mansang semak agi, Iya lalu ngangauka Moses ari dalam babas nya. Ku Iya. Moses, Moses, tu aku, ku ku Moses nyaut. Ku Allah Taala bejaku, Anang datai semak, buka selipar nuan laban nuan bediri ba tanah ti kudus. Aku tu Allah Taala aki ini nuan, Allah Taala ke disembah Abraham, Isak enggau Jakop. Nya alai Moses lalu mampur mua diri laban iya takut merening ngagai Allah Taala. Ku Tuhan bejaku, Aku udah meda pemedis bala nembiak Aku diperinsa ke orang di menua Ejip. Aku udah ninga sida ngangau minta diri dilepaska ari mandu ke ngematahka sida. Aku nemu pemalat sida kena perinsa. Nya alai Aku nurun laban Aku deka ngelepaska sida ari sida ari jari orang ke Ejip, lalu mai sida pansut ari menua Ejip ngagai menua ti luas, menua ti kaya sereta ami diduan orang Kanaan, orang Iti, orang Amor, orang Peris, orang Ibi, enggau orang Jebus. Aku udah ninga sabak bala nembiak Aku, lalu Aku meda chara orang Ejip nekanka pengidup sida. Ayat kepenudi, ayat kesepuluh. Diatu Aku ngirumka nuan ngagai raja menua Ejip, ngambika nuan mai nembiak Aku pansut ari menua Ejip. Jadi tu jaku Tuhan, pagi tu bagi Tuhan merekatka semua kita ke ninga iya. Shalom. Selamat pagi bala menyadi Allah nama Jesus Kristus. Baka Tuhan serengau sereta ngibun kitai. Aram kitai datai ngagai Tuhan berandau enggau Allah Taala ke meru kuasa enggau sampi kitai. Kitai bala besampi nyerahka timpuh tu. Kitai bala berandau enggau Tuhan baka kitai minta ari Tuhan utai ke guna kitai mega kitai minta ampun. Tegal pengawa kitai ke bisi ngelaban Tuhan mega ke berekat Tuhan sereta ngiring ngintu kitai besampi semua kitai. Katalah ke Apai kami Tuhan ke meru bekuasa ke endang meruan. Tuhan kami nemu nuan ensigi Allah Taala ke bekuasa dalam pengidup kami. Mega Tuhan kami ngelala nuan ensigi Allah Taala ke bepengerindu ke bepengasih. Nuan Tuhan dah mandang diri empu ngagai kami mensia. Tuhan pagi tu mega nya kami datai. Kami muji nyembah Nuan Tuhan, awakka Nuan Tuhan mega enggau kami, nyingaka sembahyang kami Tuhan, sampi kami ke ngangau ke nama Nuan Tuhan, baka nemu Tuhan kami mensia enda sigi beguna ke Nuan dalam pengidup kami Tuhan ke tiap hari. Nyadi Tuhan pagi tu mega nya kami datai ngagai Nuan Tuhan enggau ati ke baruh mega kami ngaku Tuhan ngaku pengelemi ngaku pengurang pemekang kami Tuhan. Nyadi Tuhan kami Nuan nemu mega endang mayuh macham. Pengawa ke selalu dikereja kami ke ngelaban ke peneka nuan Tuhan, ba penyari runding, pikir, dikereja nyadi kaki kami Tuhan, tang timpuh tu baka kami Tuhan, datai ngagai nuan enggau ati ke baruh mega Tuhan, kami ngaku penyalah kami Tuhan, kuasa nuan Tuhan, ngampun ke kami Tuhan, baka nuan mega ngangkat ke ati kami Tuhan, lalu ke nemu nuan Tuhan sigi penyaup kami Tuhan ke mentas ke badas mega. Nya alai Tuhan pagi tu mega kami datai ngagai nuan Tuhan. Baka kuasa Roh Kudus Nuan mega enggau kami mega Tuhan ba sembahyang kami ke pagi tu mega Tuhan ke besampi mega ke pagi Tuhan nya utai ke bangat dikenangi ke kami mensia di dunya tu ke pagi Tuhan nya ba penyakit covid 19 tu Tuhan nya alai nuan Tuhan mega nemu meh utai berubah meh mega pengawa Langgur ka dikereja kami Tuhan ulih dikereja kami tegal penangi mega Tuhan tegal perintah betagang mega. Nya alai Tuhan timpuh tu mega awakka kuasa nuan Tuhan champur tangan awakka meri pengerai mega Tuhan ngagai genap iku kami muai ngesai semua penyakit tu mega Tuhan ari menua tu awakka kuasa nuan Tuhan mega ngintu genap iku kami mega Tuhan awakka semua tu mega Tuhan nya tau nyadi nulakka peneka nuan Tuhan dalam hidup kami. Terima kasih Apai. Terima kasih Jesus. Tau nuan Tuhan mega seruran ngiring ngintu kami mega Tuhan. Ba pengidup ba pengawa kami ke tiap hari. Timpuh tu mega Tuhan kami besampi mega ke nembiak nuan ba gerija Menteri Siban di Sibu Jaya berekat ke kena iko kami mega Tuhan. Baik nya Tuhan ba pengerai kami, ba pengawa kami, agi Tuhan ba pengarap kami awakka kuasa nuan sereta ngiring ngintu kami mega Tuhan. Kelebih agi Tuhan mega kami besampi mega awakka nuan sereta ngeringka ati kami mega Tuhan awakka mega terus nyingkang mansang mega dalam pengarap kami awakka penampak nuan Tuhan sereta meri penerang mega dalam pejalai Ngidup kami mega Tuhan, Allah Taala ke Apai ke Pemadu Kuasa, Mengkesai mega Tuhan, tegal berekat Nuan ke udah enggau kami mega ba minggu ke udah, dalam pejalai kami, dalam pengawa kami, enggau semua utai bukai mega Tuhan, baka kami mega Tuhan seruran ngandalka Nuan dalam pengidup kami. Nya alai buai kesai mega Tuhan ti ke ngachau mega dalam pikir enggau runding kami mega Tuhan. Kami minta ka pengasih Nuan sereta ngiring sereta merekatka kami Tuhan. Baka kami nemu Nuan Tuhan nya segala tala kuasa dalam pengidup kami. Baka nemu mega Tuhan Nuan udah milih kami, udah mai kami mega Tuhan ngagai Nuan baka berekat Nuan Tuhan sereta ngiring ngintu kami mega. Kami nyerahka sampi tu lalu nama Anak Tunggal Nuan Tuhan Jesus Kristus ke Pengelepas kami. Amen. Nya sampi kami, Nya sampi kami, Dinga kami Tuhan, Lalu beri berkat. Amin. Puji Tuhan ke pun berkat Semua dunya puji ka Iya Bala serga puji Ake Apai Anak Roh Kudus. Amin. Ti bala menyadi dalam nama Jesus Kristus, au ditu aku deka uhh macha jaku pemandah gerija kitai ke minggu tu. Kesatu, ngarika komiti gerija meri selamat pagi sereta meri terima kasih ngagai semua bala nembiak gerija ke udah meda live streaming ke pagi tu. Baka penemu kitai, kitai agi dalam timpuh mindah ke betagang tauka MCO datai ke ujung bulan tu. Kedua, terima kasih mega ngagai semua bala menyadi ke bisi nyaup ngintu pengawa sembahyang ke pagi tu ba Gerija Methodist Iban di Sibu Jaya. Tiga, aum menua keterubah Gerija Sibu Jaya kena 14 hari bulan dua pukul tujuh lemai. Taja pia, kitai meda gaya atur pemindah betagang tu nya alai enti nyema bisi hari bulan betukar ila madah baru dalam group WhatsApp kitai. Keempat, barang sapa kitai ke deka meri sanggup pemeri enggau pemeri ke bukai mega kita dipinta nyimpan dulu pemeri kita nyentuk ke gerija dibuka baru. Kelima, kita ke meri ngena online bank-in tau nyimpan risit dulu datai ke gerija dibuka baru. Keenam, minggu baru kitai bisi ngintu semayang PPTJ kena tujuh hari bulan dua. Minta kita bela nyediaka roti enggau ai anggur ba rumah kita lalu kita seretai ngintu iya nitih ba diatu ba atur sembahyang kitai. Nya aja jaku pemadah kitai ke minggu tu baka Tuhan merekat sereta ngintu semua kita. Selamat pagi, Shalom ngagai semua kitai. Nama berita kitai ke pagi tu? Sebedau ku ngumbai sembiang tauka ajar sembiang kitai ke pagi tu aram kitai datai ngagai Tuhan dulu sampi kitai. Allah Taala Apai kami ke pemadu kuasa timpuh tu Tuhan kami nyerah ke pikir runding kami awak ke lebuh kami belajar ke jaku nuan nengah bup pemansut bagi tiga ayat satu datai ke sepuluh kami bisi belajar utai ke baru kelebih agi peneka nuan dalam pengidup kami. Sampi mega ke semua nembiak gereja nuan ke ninga, awakka jaku nuan tau ngangkat, tau ngajar, nyadika pengering dalam pengarap sida ke betuaika nuan. Sampi ke aku Tuhan awak aku utai ke pansut ari mulut aku ukai datai ari aku utai iya datai ari nuan. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami udah besampi. Amin. Sekali agi meri selamat pagi enggau selamat betemu baru ba hari Minggu. Nyadi taja pan timpuh tu nya dikumbai kitai timpuh ke enda tau betemu enggau pangan diri tang taja pia puji Tuhan kitai ulih nya begempuru baru dalam live streaming kitai aba Gereja Methodist Iban Sibu Jaya. Nyadi bala menyadi dalam Tuhan Jesus pagi tu enti kitai meda ari bacha Bup Kudus kitai nengah Bup Pemansut bagi tiga ayat satu datai ke ayat sepuluh tu. Mayuh utai ulih dipelajar lalu pia mega nama ku kitai nya ulih diangkat kitai ari bacha kitai ke pagi tu. Iya nya sebedau nya aku ka ngemai kitai belematika iya nya batang ajar kitai ke sehari tu. Iya nya belalau ari bacha Bup Kudus kitai nyadi awakka kitai bela berunding iya nya batang ajar kitai ke sehari tu iya nya pengidup orang Kristian ke mela Tuhan. Au, pengidup orang Kristian ke mela Tuhan. Nyadi sebedau kitai datai, au, datai ba ajar tauka ba lebih dalam agi belajarka jaku Tuhan ke pagi tu, aku ngemai kitai mansa tauka ngelansa enggau mimit iya nya dalam bup Pemansut tauka latar belakang bup Pemansut tu. Nyadi enti kitai meda jarang kitai belajar pasal penyanggup lama, kitai lebih agi ngagai penyanggup baru. Nyadi mayuh mega kitai enda entu nama ku kitai nya familiar enggau bup penyanggup lama. Nyadi pagi tu puji Tuhan kitai bisi belajarka sekeda ari bup penyanggup lama iya nya ba Pemansut bagi tiga. Nama reti bup Pemansut? Nyadi bup Pemansut tu tadi iya nya reti iya angkat. Mayuh timpuh tu tadi dalam jerita pasal orang Israel tauka ngenang utai ke besai amat reti ke nyadi ba orang Israel maya timpuh nya, lebih agi sida pansut ari menua Ejip. Nyadi bup Pemansut tu tadi iya lebih ngajar tauka madahka kitai pasal bekeni orang Israel pansut ari menua Ejip. Lalu pia mega enti kitai meda bup Pemansut tu tadi iya ditulis ulih Rasul tauka Nabi Moses. Ya, Nabi Moses iya nya nulis bup Pemansut tu. Nyadi kitai nemu iya nya lima iti bup keterubah dalam Bup Kudus kitai iya nya Pemungkal, Pemansut, Adat Lewi, Penyampau enggau Ulang Adat iya nya endang ditulis ulih Nabi Moses. Nyadi tu salah siti ari bup ke ditulis menyadi kitai tauka Nabi Moses. Lalu pia mega enti kitai meda bup tu tadi mayuh agi ngenang pasal orang Israel angkat tauka pansut ari menua Ejip alai sida ke udah nyadi ulun menua Ejip. Nyadi enda ibuh kitai nyebut tauka enda ibuh kitai nyelidik enggau panjai pasal bup Pemansut tu lalu nama utai ke nyadi dia. Tang awakka kitai muka runding muka peragam kitai nama kebuah utai tu nyadi. Nama kebuah orang Israel maya timpuh nya ba menua Ejip, enda ba menua Kanaan? Nyadi pulai kitai ngagai sejarah dulu agi ari nya tauka jerita ari nya, nyadi bansa Israel maya timpuh nya iya nya pindah ari menua Kanaan tauka ari menua asal sida ngagai menua Ejip ketegal lapa pungkang tujuh taun nyadi maya timpuh iya nya Josep. Maya timpuh. Tang taja pia, maya timpuh nya nyadi tauka maya utai nya nyadi tadi, sigi orang menua orang Israel ke nyelamat ke orang Ejip maya timpuh nya. Tang taja pia, nyau kelama udah nya, raja nyau betukar lalu generasi sida Mos Josep tu tadi iya dah nadai agi lalu orang enda ngelala keturun orang menua Ejip. Sorry, keturun orang menua orang Israel. Nya alai sida orang Israel datai ba menua Ejip, timpuh sida Josep udah nadai, sida ditekan. Sida diperinsa lalu chukup tusah sida iya maya timpuh nya. Lalu ngujungka sida iya mega nama ku kitai nya nyadi ulun ke pengabis iya tusah ba menua nya. Nyadai bala menyadi ti kitai meda ari bacha Bup Kudus kitai ke sehari tu, iya nya belalau ari Pemansut bagi tiga ayat satu datai ke sepuluh. Tu berandauka kitai pasal pemanggil siku orang ke dikena Tuhan, iya nya nyadi pemela iya. Pengidup kitai orang Kristian ka nyadi pemela. Tu meh keterubah nama ku kitai nya utai ke nyadi. Moses deka dipanggil. Moses deka dikena Tuhan mai orang Israel pansut ari menua Ejip. Nyadi, awakka kitai datai ba Moses, watak utama dalam nama ku kitai nya ajar kitai ke pagi tu. Sapa Moses tu? Nyadi enti kitai meda bagi dua nya dia bisi nyebutka kitai pasal latar belakang enggau mimit pasal Moses. Nyadi enti kitai meda Moses tu iya nya ari peturun Bansa Lewi sigi bansa orang Israel empu. Tang nama kebuah maya timpuh nya Moses enda diempu orang bansa tauka bansa iya empu? Nyadi kitai nemu maya timpuh tauka timpuh pemansut tu tadi, orang Israel selalu ditekan, selalu diperinsa lalu pia ngujungka sida mega semua keturun orang Israel maya timpuh nya ditekan ulih raja orang Ejip. Enda asuh nama ku kitai nya. Lebuh orang orang nama ku kitai orang laki, enti anak mit nya laki, iya deh mesti dibunuh. Lalu enti anak mit nya indu, iya deka idup. Laban nama kebuah orang raja orang Ejip meh nya takut, ha takut laban orang Israel orang ke chakah, orang ke bepandai, orang ke. Nama ku kitai bepenemu nya alai orang Ejip tauka raja Ejip enggau naka ulih nekan enggau naka ulih kontrol nama nya keturunan orang bansa Israel. Taja pia nengah berekat orang ke dipilih Allah Taala, orang Ejip taja pan eh orang Ejip sorry orang Israel taja pan iya udah ditekan diperinsa ba menua Ejip sida makin nambah-nambah makin chakah agi makin kuat agi. Lalu ngujungka bisi siko orang ke benama Moses tauka nama ku kitai nya siko indu anak mit ke deka ada maya timpuh nya ada lalu indai iya sigi enggai meda tauka enggai munuh anak iya lalu iya ngelalaika anak iya. Jadi Moses tu tadi lebuh iya agi umur iya sebulan dua bulan agi ulih dikelalai tang umur iya nyudah besai agi tiga bulan ku kitai. Indai iya enda ulih ngelalaika agi lalu ngujungka indai iya ngaga siti cadangan iya nya nama ku kitai nya nganyutka anak iya ba sungai lebuh anak raja mandi ba sungai lalu ngujungka Moses tu tadi iya ditemu ulih siku orang ke anak raja lalu anak raja nya meda iya ba sungai nya tadi lalu anak raja nya rinduka iya lalu. Ngangkat iya, ku kitai ngambika sebagai anak. Nya alai timpuh pejalanan Moses, iya enda dikelala kitai nyadi orang nama ku kitai dikelala kitai orang Lewi maya timpuh nya tauka orang Israel tang iya dikelala anak angkat raja tau anak angkat indu raja. Nyadi ukai nya aja Moses tu mega iya udah iya besai iya nemuai ngagai bala iya aba menua tauka bansa Israel. Lalu lebuh iya meda utai ke nyadi ba bansa orang Israel, sida tu ditekan, sida tu merinsa ketegal diteka ketegal diberi raja Ejip tu, iya bisi sinu tang iya nadai daya. Tang taja pia, peneka Tuhan sigi bisi amat nyadi ba menyadi kitai tauka ba Moses tu. Maya timpuh nya lebuh iya nemuai, iya bisi insiden ke enda disadang ku kitai. Lebuh maya timpuh nya, Moses tu tadi nama ku kitai nya udah iya meda orang Hebrew enggau orang Ejip nya belaya lalu iya munuh orang Ejip nya lalu ngujungka iya lari lari ari menua Ejip laban iya takut diukum raja. Lalu datai dalam iya timpuh iya lari nya tadi iya betemu enggau siku orang iman orang Midian iya nya iya ke benama Jethro lalu enda mukai-mukai mega Jethro tu tadi bisi siku indu lalu iya ngasuh Moses tu jadi nama tu jadi enggau anak iya ke dama Sipora. Lalu kitai enda ulih nyebut utai latar belakang Moses tu enggau lebih dalam agi tang Moses tu meh orang ke dipilih Tuhan mai orang Israel pansut ari menua Ejip ngagai tanah semaya Tuhan iya nya tanah Kanaan tauka tanah asal usul sida iya suba. Nyadi dalam bacha kitai ke pagi tu, kitai meda jerita pasal bekeni Tuhan ngangau, bekeni Tuhan nama ku kitai nya ngena siku orang ari bansa iya empu ngemai orang pulai baru ngagai pengarap, pulai baru ngagai pengadang sida. Nyadi enti kitai meda ari bacha kitai tu ba pagi Pemansut bagi tiga ayat satu datai ke sepuluh kitai bisi. Nama ku kitai nya tiga iti pekara ke ulih dipelajar kitai nengah batang tauka batang ajar kitai ke sehari tu ke belalau ari pengidup orang Kristian ke ka mela Tuhan. Nyadi ari nama utai ke ulih dipelajar kitai ari tiga iti pekara tu, keterubah ti kitai meda ba ayat kedua enggau ketiga iya nya pasal bekeni Moses Tuhan dikangau oleh Moses. Keni Tuhan dikangau oleh Moses. Kesatu, iya meda. Nyadi ditu kitai meda ayat kedua enggau ketiga, kitai meda Moses tu meda nama ku kitai nya babas nya diempa api tang ngena angus. Iya meda dalam timpuh iya ke nguan kambing tauka bedus nya tadi, iya bisi meda siti babas nya tadi ditunu api tang enda angus. So iya balat gali ati, iya tetanya-tanya lalu ngujung iya ka kia, tang taja pia dalam timpuh iya ka ngagai endur nya Tuhan ngangau iya. Tuhan ngangau iya lalu madahka utai nya lalu iya takut. Tang awakka kitai meda dulu pasal Keni chara pengidup orang Kristian ka bala Tuhan keterubah tu iya nya meda. Meda nama nya? Keterubah pulai kitai ngagai ajar kitai ke sehari tu enggau ajar orang Israel tauka maya timpuh nya tadi. Moses meda penusah bansa iya empu nyadi ulun orang menua Ejip maya timpuh tu. Lalu pia mega, pulai ngagai pengidup kitai ke sehari tu, dunya tu dunya ke tusah. Tau, dunya tu dunya ke tusah. Dunya tu dunya ke tasah. Mayuh penyakit ke nyadi din dia, lapa pungkang nyadi din dia, banjir nyadi din dia, pemati nyadi din dia. Ti kitai meda tiap hari kes mati ketegal kubit tu tadi empai agi dikira kitai enggau ketegal penyakit ke bukai. Ba kubit aja udah berapa tiap hari ke ngasuh kitai takut. Tau, semua tu nama ku kitai nya tusah. Kelebih agi maya PKP tu mayuh orang nadai kereja, mayuh orang udah lenyau kereja sida. Lalu pia mega uhh semua utai tu tadi iya nya nama ku kitai nya nyadika penusah, nyadika pengirau, pengerawan ati kitai ke nyadi nembiak Tuhan. Kelebih agi orang ba menua pesisir. Sida mega ukai ja tusah dalam sida ninga jaku Tuhan, tang sida tusah mega dalam ninga berita. Nya alai irau kitai diatu. Kitai enda nemu penyakit tu nyadi udah nyelekai ngagai rumah panjai kitai. So kitai nadai info ke betul amat madahka sida iya. Nyadi bala menyadi kitai meda au Moses meda visi Tuhan. Nyadi tanya ngagai kitai ke sehari tu. Tanya ngagai kitai ke sehari tu. Sebagai orang Kristian ke udah diselamat, awak ke kitai nanya diri empu, nama tugas nuan ke sehari tu meda lebuh meda penusah nyadi di dunya tu? Kati nuan meda penusah tu? Kati nuan nemu tauka bekeni tindakan nuan ke sebagai orang ke udah diselamat? Tauka peda kitai ba SPKL bagi 15 ayat satu ayat 11 b. Nama ku dia? Tang kitai arapka diri deka diselamat ulih pengasih Tuhan Jesus baka sida. Nyadi ba ditu enti kitai meda kitai tu diselamatka nengah pengasih kitai ke Tuhan Jesus. Nyadi awakka kitai ke sebagai orang Kristian lebuh kitai meda visi Tuhan, lebuh kitai meda penusah orang utai ke nyadi ba dunya tu. Awakka kitai belajar nyadi belajar rindu, belajar ibuh, belajar bisi ati mela orang nengah pengarap ke dibisi kitai nyadi orang Kristian. Nyadi lebuh orang begunaka tusah, begunaka saup tauka nama tindakan gereja ke diatu kelebih agi gereja kitai di Sibu Jaya. Kati nuan meda penusah orang ke suntuk? Kati nuan meda penusah orang ke beguna? Lebuh nuan meda, kati nuan meda aja tauka bekeni? Awakka kitai sehari tu lebuh kitai belajar iya nya pasal bekeni kitai ka nyadi pemela dalam pengidup kitai orang Kristian ke mela Tuhan, kitai mesti meda, kitai mesti belajar pasal tu enggau ati ke baruh laban kitai tu udah diselamat nengah pengasih Tuhan. Berekat kitai meruan bisi. So timbal ngagai kitai ke sehari tu ukai aja kitai meda tang kitai orang Kristian patut pansut. Ha pansut nulung nyaup betatika orang anang penting ke diri. Tang kitai belajar meda visi Tuhan ba orang bukai. Ha tu utai ke patut dikereja kitai sebagai orang Kristian. Anang kitai pentingka diri. Tang awakka ba Galatia bagi enam ayat dua, nama ku iya, Besaup mai ma pangan diri, nya meh jalai kita ngamatka adat Kristus. Bala menyadi, dunya ke ditu dunya ke tusah, dunya ke pedis, dunya ke ngasuh kitai irau rawan. Tang awakka kitai ngena Jaku Tuhan ke pagi tu, kitai meda visi Tuhan ukai aja ba. Ngemai berita badas. Tang visi Tuhan mega ka ke kitai meda orang ke tusah, orang ke suntuk, orang ke pedis. So nama tugas ke nuan ke nyadi orang Kristian? Kitai tu ukai ngasuh kitai uhh nama kitai kitai nya bejalai ngagai sida. Tang awak ke kitai ngena Rom bagi 12 Rom bagi 12 ayat enam datai ke lapan. Nama ku iya dia? Aku macha ke kitai. Kitai bisi pemeri ke enda sebaka, tang tang nitihka pengasih ti udah diberi ngagai kitai, enti kitai bisi pemeri kena benabi, awakka kitai benabi nitihka pemesai pengarap kitai. Enti kitai bisi pemeri mela orang, awakka kitai mela orang. Enti kitai bisi pemeri ngajar orang, awakka kitai ngajar orang. Enti kitai bisi pemeri meransang orang, awakka kitai meransang orang. Enti kitai bisi pemeri ngejuk utai ngagai orang, awakka kitai ngejuk utai ngagai orang. Enggau ati ti gerah mudah, enti kitai bisi pemeri nulung orang, awakka kitai nulung orang enggau ati ti ransing. Enti kitai bisi pemeri ngayanka pengasih ngagai orang, awak kitai ngereja nya enggau ati ke gaga. Bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Berapa iti pekara ulih dikereja kitai lebuh kitai meda bisi Tuhan? Laban pemeri kitai enda sebaka munyi ke Rom bagi 12 ayat 6 datai ke 8 tu tadi. Nama ku iya? Bisi sekeda nya orang bisi nemu benabi mai jaku Tuhan. Bisi sekeda nya orang nemu mela orang. So kena nya. Sekeda iya bisi pemeri kena ngajar orang. So kena nya. Meransang orang mega. Timpuh tu timpuh ke tusah. So enti nuan bisi pemeri diberi Tuhan meransang orang ke tusah, meransang orang ke begunaka saup nuan, awak ke ngena nya, anang nyimpan nya. Lalu siti da agi nama ke ngunjuk utai ngagai orang, reti nya meri pemeri ngagai orang ke beguna. So enda semesti iya kitai nyadi pederi, nya semesti iya kitai tu nyadi nama tu kitai nya periman tauka tuai gereja. Tang salah siti utai ke diberi Tuhan ba pengidup kitai ngambika banding diatu. Nama ku kitai nya perintah betagang tu nyadi baru ba taun 2021 nadai kitai ngadang lalu kitai enda ulih betemu. Tang taja pia bisi sekeda nabiak Tuhan diberi Tuhan penemu penau penyerah dalam utai ke dikemisi sida lalu kitai meda kitai nama ku kitai nya gereja kitai ulih ngena live streaming sehari tu nengah Nembiak Tuhan, Cikgu Dek Luang enggau Doktor Esther enggau sebilik iya. Sida iya diberi Tuhan ngena pemeri bekeni ngena multimedia. So tu mega salah siti chara kitai meda visi Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu pia mega dalam nya tadi ukai ja kitai ngenjuk utai ngagai orang tang ku iya madah awakka kitai nulung orang. So tanya ngagai kitai ke sehari tu, kati nuan udah meda visi Tuhan dalam pengidup nuan ba orang bukai? Tauka kati nuan udah ngayanka pengasih ngagai orang? Nyadi pulai kitai ngagai ajar kitai ke sehari tu, pengidup orang Kristian ke ka mela Tuhan. Nyadi semua kitai ke udah nyadi orang Kristian sigi tu meh tugas kitai. Keterubah kitai patut meda visi visi Tuhan ba pengidup mensia mayuh. Ukai ngemai orang sembahyang aja tang betatika orang enggau utai ke guna kelebih agi timpuh ke tusah tu. Nangkanka nya, kedua, baka ni kitai nyadi deka nyadi orang Kristian, iya nya pengidup orang Kristian ke ka mela Tuhan. Kedua, kitai meda ba ayat keempat, nama ke iya? Ninga. Au, ninga. Nyadi enti kitai meda ditu, Moses nemu diri iya dikangau Tuhan. Iya dikangau Tuhan. Uji kitai meda ba ayat keempat dia, nama ku iya? Lebuh Tuhan meda Moses mansang kia, Iya lalu ngangauka Moses ari dalam babas nya. Ku Iya, Moses, Moses! Tu aku, ku Moses nyaut. So Tuhan, Iya nemu. Au, Moses nemu. Tu aku, ku Iya. Saut Iya. Manah enda saut Moses maya nya. So, utai ke disaut Moses tu tadi nya mega ulih dipulai ngagai kitai ke sehari tu. Tanya ngagai kitai ke sehari tu. Kala kena nuan ingatka jaku Tuhan lebuh Iya ngangauka nuan. Ngereja pengawa iya ba pemeri ke dikemisi nuan sehari tu. Kala ke nya nuan ingatka semaya nuan lebuh Tuhan ngangauka lebuh nuan nyadi orang Kristian. Dalam kitai ke sehari tu mayuh kitai enda sebaka bisi sekeda kitai dibaptisa maya agi mit, bisi sida dibaptisa udah besai tauka udah tuai tauka dalam peringkat remaja. Jadi dalam timpuh nya kitai sigi enda enda ingat la. Tang dalam timpuh kitai ke udah nyadi orang Kristian ke diatu berapa taun nuan udah nerima penyelamat dalam pengidup nuan? Berapa kali nuan ingatka kangau Tuhan dalam pengidup nuan? Berapa kali nuan ninga ajar Iya? Nyadi ninga tu tadi ukai reti iya nuan patut nyadi orang Kristian, orang patut nyadi pederi. Tang ninga tu tadi awakka kitai meda nengah beberapa iti dibagi. Keterubah, Kitai ninga nengah macha Bup Kudus tiap hari. Chabar diri empu, kala ke enda, tanya diri empu. Bisi kitai ditu macha Bup Kudus satu jam satu hari? Enti bisi nya badas. Enti bedau, chabar diri empu mulai hari ditu. Laban tu meh guna kitai ninga jaku Tuhan. Kedua, anang lembau ninga jaku Tuhan tiap minggu. Anang lembau. Tiap hari enti enti ulih. Anang lembau. Laban tu nyadika pemakai kitai. Tu nyadika pengidup roh kitai. Baka kitai makai lah nya. Enti kitai enda makai dalam sehari kitai lemi tulang, lapar. Lalu tiap-tiap hari, tiap-tiap minggu kitai patut ngisi roh kitai enggau Jaku Tuhan nengah mayuh macham. Nengah macham utai ke diberi Tuhan dalam pengidup kitai. Ketiga, besampi belama. Nya alai tiap-tiap kali kitai ke nyadi nembiak Tuhan, ukai aja kitai patut macha Bup Kudus tang kitai bisi kaul besampi berandau enggau Tuhan. Ya lebuh nuan besampi, kitai deka nemu Tuhan bejaku enggau nuan nengah Roh Iya. Nyadi besampi endang beguna bendar. Nyadi nengkan ke nya, keempat, Awakka kitai ke sehari tu apply tauka mupuk hari diatu, iya nya chaba diri empu macha Bup Kudus ari pemungkal datai ke pemandang sekurang-kurangnya sekali dalam setaun abis ke nya. Ukai da ukai ke hari minggu baru muka Bup Kudus, ukai ke nya. Tang chaba diri empu. Au, chaba diri empu ari bup pemungkal datai ke bup pemandang 66 bab tu tadi nah mayuh iya. Peda kitai baka ke mayuh iya. Tang taja pia bala menyadi enda entu tebal enggau Bup Kudus kitai tu mit aja. Sehari pen enti orang ka macha iya pen ulih. Tang taja pia awakka kitai ke sehari tu menyadi orang Kristian enchaba diri empu macha Bup Kudus at least sekali setaun abis ukai sekali tau sekali setaun aja mayuh ti nya dek ka enda. Tang tiap-tiap hari nuan macha iya sampai abis. Enti lebih ari nya dah chukup badas. Laban nama kebuah? Lebuh nuan macha Bup Kudus tu tadi, ngambika kitai ulih nemu tauka ninga peneka Tuhan dalam pengidup kitai nyadi orang Kristian ke deka mela. Mayuh ajar dalam Bup Kudus deh. Ukai ba penyanggup lama, ba penyanggup baru. Uhh ukai ba penyanggup baru aja, tang ba penyanggup lama mayuh ngundan ajar, mayuh ngundan asal usul bekeni kitai mela, bekeni kitai kasih, bekeni kitai rinduka orang. Nya alai bala menyadi dalam Tuhan Jesus, pagi tu awakka kitai meransang diri empu, meransang diri empu enggau ninga. Ninga utai ke nyadi ba dunya tu. Ukai aja kitai diasuh tu ninga jaku Tuhan aja, tang kitai ninga. Ninga nama utai ke nyadi di dunya tu. Alai kitai ngagai part keterubah tadi udah disebut aku. Ninga penyakit, penusah, orang ke nyau keja, lampa pungkang, banjir enggau utai ke utai bukai. Kala ke enda nuan ninga tu. Ninga utai tu ngasuh kitai sedar. Ninga utai tu ngasuh kitai berunding. Sebagai orang Kristian ukai kitai semina ninga jaku Tuhan aja. Tang kitai mesti ningaka penusah orang ba dunya tu ke begunaka saup nuan enggau aku. Kala nuan ninga penusah orang ke suntuk? Enti nuan enda kala, awakka kitai belajar. Au, bekeni kitai nyaup sida, anang ngaga alasan tauka anang ngaga uhh nama ku kitai nya uhh jaku ke enda enda ngerinduka ati orang tang nengka ulih kitai ninga nyaup. Nengka ulih kitai ninga belajar. Au, belajar ngaga action. Action ngagai utai ke patut didinga kitai. Nya alai nya ba utai ke dipelajar kitai iya ke ketiga lagi. Nyadi bala menyadi dalam Tuhan Jesus awakka kitai ka nyadi pembela Tuhan, kitai mesti belajar ninga ke jaku Tuhan enggau orang bukai. Ukai aja ninga tang kitai patut ngereja. Tu part ketiga tau patut dipeda kitai. Lalu ngambika chuntoh. Enti kitai meda dalam Bup Kudus mayuh mayuh bala nabi dulu kelia lebuh Tuhan ngangauka sida, nama respon sida iya? Peda kitai ba ti aku bisi empai iti nabi empai iko nabi ke respon tauka nama-nama ku kitai nyaut lebuh Tuhan ngangauka sida maya timpuh nya. Nyadi enti kitai meda keterubah Nabi Abraham. Ba Pemungkal bagi 12 ayat satu datai ke empat ditu Tuhan ngangauka Abraham, Pansut! Ha, pansut! Lalu nama utai dikereja Abraham? Tu Abraham nadai mayuh tanya. Iya terus angkat lalu nitih. Ha, nitih lebuh Tuhan ngangau, Moses! Saut iya tadi, Tu aku. So nama saut nuan ke sehari tu? Ba Samuel, lebuh Tuhan ngangauka Samuel maya iya agi biak, nama jaku tauka saut Samuel? Bejaku meh Tuhan, enda biak nuan mending. Kati nuan mendingka jaku Tuhan lebuh Tuhan ngangau? Lalu Isaiah. Lebuh Tuhan nanya, Sapa orang ke patut dia di nama-nama dikirimka aku? Utai Isaiah enggau semangat ku kitai enggau penuh pengadang pengarap iya madah, Aku Tuhan, kirimka aku. Tanya ngagai kitai ke sehari tu. Nama saut nuan lebuh Tuhan ngangau nuan dalam mayuh macham bengkah? Ukai ja kitai meda visi Tuhan. Kitai mesti ninga, kitai mesti ninga penusah orang ke suntuk. Nama utai patut dikereja? Nya alai ku Tuhan ditu madah, Meda, ninga enda chukup. Nya alai part ketiga kitai deka belajar ke ngereja. James bagi dua. Ayat 14 datai ke 17 enggau ayat 24. Nama ku iya dia? Nama penguntung kita menyadi enti kita ngumbai diri bisi pengarap, tang pengarap nya nadai ngereja utai? Kati pengarap ti baka nya ulih nyelamatka kita? Enti sema menyadi lelaki tauka nyadi indu nuan begunaka gari lalu nadai pemakai, lalu kita nyebut ngagai iya, Mupuk meh nuan enggau selamat, awakka nuan enda chelap sereta bisi utai diempa. Tang kita enda meri iya utai ti beguna iya, nama guna nya? Baka nya mega, pengarap, pengarap mati enti iya nadai pengawa. Nya alai, orang ti gaga lurus ulih pengawa lalu ukai semina ulih pengarap aja. Nya alai ba ditu bala menyadi dalam Tuhan Jesus. James emphasize ke pasal pengarap enti iya enda dikereja mati, ku iya. Baka nya mega sebagai orang Kristian, enda chukup kitai meda visi Tuhan, enda chukup kitai ninga jaku Tuhan enti kitai enda ngereja. So sebagai orang Kristian ke ka idup nyadi pemela Tuhan aba gerija enggau ba dini endur kitai ke sehari tu, kitai mesti ngena pengarap kitai ninga, ngasi, meda lalu kitai ngereja. Anang ninga aja. Meda aja tang enda dikereja. Nya dikumbai orang nato diatu. Nama reti nato? No action talk only ku iya. Kitai nadai tindakan semina bejaku aja. So reti nya pengarap kitai sia-sia. Nyadi ba ditu Jane ngasuh kitai kereja. Kereja. Kereja ngagai orang. Pemanggil ngagai kitai ke sarai tu. Kati nuan ninga. Ninga penusah orang. Kati nuan meda penusah orang ke sarai tu. Nyadi pulai kitai ke sehari tu, kitai tu udah dipilih Tuhan nyadi nembiak Iya. Dalam mayuh bengkah pengawa di gerija, kitai tu udah nyadi orang Kristian Methodist, kitai tu udah nyadi tuai dalam tiap komiti gerija, kitai tu nyadi nembiak gerija. Kadang-kadang dalam pengarap kitai ke nyadi orang Kristian tu, ba mayuh bengkah utai ke dikereja kitai, Mayuh utai nya enda mujur meh tau. Bisi telih ati meh kitai. Bisi tusah meh kitai. Putus asa lalu kitai bedosa mega lalu pia mega kitai ditulak mensia. Nyadi awakka kitai ke sehari tu bala menyadi dalam Tuhan Jesus tanya diri empu lah tau. Tanya diri empu nama utai ulih dikereja nuan ba Tuhan lebuh Tuhan ngasuh nuan meda visi. Lebuh Tuhan ngasuh nuan ninga kangau Iya ke sehari tu, ninga penusah orang. Nama utai ke patut dikereja nuan? Nama utai ulih patut dikereja nuan? Tang awak kitai ba Hebrew bagi 12 ayat dua. Nama ku iya? Aram kitai merening ngagai Jesus ke ngemun lalu ngaga pengarap kitai pemadu badas. Iya enda malu ngenatka diri diregang ketegal gaga. Ti deka disambut iya, lalu diatu iya duduk mua ari kanan kerusi Raja Allah Taala. So, Hebrew bagi 12 ayat dua madahka, aram kitai merening, merening ngagai Tuhan Jesus. Ba ni endur pengarap kitai bepanggai. Lalu ke penutup iya bala menyadi dalam Tuhan Jesus. Awakka kitai sebagai orang Kristian nyadi pembela Tuhan, kitai ngena pengidup kitai nyadika saksi. Tuhan ngagai mensia mayuh nengah mayuh macham bengkah. Kelebih agi kitai meda bisi Tuhan, kitai ninga jaku Tuhan, kitai ninga penusah orang ke sentuh, kitai ninga kangau Tuhan. Kelebih agi kitai patut ngereja pengawa ti asuh Tuhan dalam pengarap kitai ke nyadi orang Kristian taja pen tusah, taja pen ma tang awakka kitai anang putus asa ngereja ke pengawa tu. Laban pengidup kitai ke nyadi orang Kristian sigi tugas iya sebagai orang Kristian, kitai sigi mela orang, mela Tuhan. Lalu pia mega ngujungka nya, ba Episus bagi enam ayat tujuh datai ke lapan, nama ku iya? Kereja pengawa kita enggau ati ke ransing, baka kereja ke pengawa ke Tuhan, ukai ke ngereja pengawa ke mensia. Laban kita nemu Tuhan deka ngupah genap iko kitai ketegal kereja ti manah ti dikereja kitai, nemu ke kitai nya ulun tauka ukai ulun. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala terima kasih ke jaku nuan ke sehari tu taja pan iya tusah dipereti tang awak ke sehari tu Tuhan nengah ajar berekat nuan Tuhan kami muka pikir runding kami bekeni kami nyadi orang Kristian ke deka nyadi pemela nuan ba gereja enggau mayuh macham bengkah pengawa kelebih agi kami meda visi nuan mida penusah orang lalu kami ninga jaku nuan lalu kami ninga mega penusah orang persuntuk. Enda chukup kami meda, enda chukup kami ninga tang kami patut ngereja iya ngagai orang bukai mega. Saup nembiak gereja nuan ba Sibu Jaya tu Tuhan, dalam sida disikap kena nuan nyadika senjata, kena nuan nyadika perengka nuan mela lalu mayuh macham bengkah nemuka sida ba rumah sida tauka ba rumah panjai sida. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Anak Tunggal Nuan, Tuhan Jesus Kristus kami udah besampi. Amin. Sampai kitai lalu nerima jaku berekat. Kami minta awakka pengelantang Allah Taala ti ngelui peragam mensia, ngintu ati ngintu runding semua kitai. Pengasih Tuhan Jesus, penyaup Roh Kudus, nyempulang dulu remua ari tisi ari belakang sepiak kiba kanan kitai, kenyau ari pagi tu datai ke belama lama iya. Amen. Kami meremi ba kaki Nuan ngemaruhka diri. Besampi minta ari Nuan selamat ke menua kami. Naka pengasih Nuan Apai tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangkan enggau penampak kasih Nuan, dinga sampi kami. Lak ke pengasih Nuan Apai tau nyadi nyata. Ditetapka atas kami awak meh kami tu. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu. Terangkan enggau penampak kasih Nuan, dinga sampi kami. Ampun kami, selamat kami, angkat kami, menua kami tu.